Rupen no dai do. Norok je no help khai norok no dai do. Tabuk ano norok naina phaikha norok ani bagwi norok no ani mwtai. Norok no miya no yakarwi rwkha ang dukhu nangkha. Tabuk phaikha bwla koi aswng. Miya chwng kisa problem bai khai maliya. To phaikha bwla koi aswng tabuk nangni nogo no khaijak bwla. Sok pailaijak chini kuya Remi Debbarma ni oro, hwnkhe chwng o swkang bo thangkha. Norok nukha na chini post, bini photo post khaimani. Hwnkhe chwng miya tona tongmani kisasa chini controversy tongmani bagwi chwng phai maliya. Phai phano chwng tini sok paikha chini kuya Bishal bai, chwng tabuk bongni oro sok pai dorok. Hwnkhe bongni nukhungni borok bai kok salaikha, belai khe barijak bini mokol, mokol tei thwi se kogwi tongo. Mane ang dukho se nang hayo swkang ang mane nuklangmani. Bongni nogo hai phuru Ambassa o nuklangmani. Mokol tei thwi se yorwi tongo. Hwnkhe tabuk bo phai nuk phaikha. Belai kha khamo. Abono borok miya phunuk laikha kuya song, bini kuya song. Hwnkhe tamo saka doctor rok chwng abo kisa khna laina hwnkhe chwng tamo khe bono phunuk man. Chwng aboni ulo kok kisa salai, hwnkhe tabuk kuya norok bono miya doctor phunuk paimani kisa nwng sagadi bomo hai doctor rok tamo saka. Bini situation to belai no hamya. Hwnkhe bono tabuk operation khaidi dakti no hin sao ta. Hwnkhe tini to chwng thang maliya, khwna thangna bagwi ekdom final wng sinai. Norok miya bo jaga phunukmani borokno? Oi Ashwini Netralaya. Ashwini Netralaya, Vijay Kumar. Vijay Kumar. O jaga phunugo bo baireni Isha Agrawal bai phunukha. Hwnkhe bo bini condition nugwi sawi rikha. O jaga hwnkhe bini team tongo ta tabuk je chwng thangna naimani. Hwnkhe borok tin char jon doctor mili khaisinai, operation khaisinai. Neurologist bo nangnai. Hwnkhe o doctor bai chwng ekdom mainly close hai kheno kok saka. Madam bini kebo kwrwi. Ekdom joto dige problem. Hwnkhe madam bono nugwi onek no pain wngjagwi kosto khe saka. Ani charge ang naya, ta phano ani logi je khainai doctor borokno kisa ni bagwi ang ta phano onek try khainai nongno joto pari kom khai mano, omo le saka. Madam amtwi rok hinwi saka hinkhe chwng kisa ani friend bo oro tei masa tongo Dilku Debbarma bo o jagani assistant manager hinkhe bobo tongo. Borok joto pare bini hoite bo hospital o kok sanai ta. Hinkhe boro twlangnani sa hwnkhe mo? Dibrugarh. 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 Amo ri rinai uko. Dristi. Dristi Netralaya. O, Dristi Netralaya. He, Netralaya. Dibrugarh ni ta. O aro twlang di hinwi sa na. Twlang di hinwi sai rikha. O jaga hinkhe bini hospital ta. O, bo aro ni oro nai phaio ta aguli na. Ekdom urgently sai rio. O, ekdom urgent na. Tini khwnani bisingo no twlangna nang tongkha ta. Miya o bini aswk mane upuya, tini teibo ekdom belai khe tor thanga. O. Khe omono chwng nuk mankha, bono kisa phunuk di naidi. Kisa sa kagi no rwi rila kisa sa. Gana phai phan phunuk. Tuma kisa gana phai ma. Ufo. Yo bini thwi. Thwi se ongkhor tong sio. Hwnkhe bo tabuk tam tam kosto wngjak kha khe. Obo to. To bwkha bo. Bokhorok waro. Oho. Hwnkhe aro thangkhai hamnai da hinwi sakha? Hamnai sao. Aro thangkhai surgery khainai. Surgery khainai. Khaina nangnai. Operation khaimani pore bo tei kaisa borok khainai omo. Mane je virus tongya da omo. Tei bini to duibar wngkha hino. Tei waisa duibar operation khaikha, teisa wng phaio. Thik no na? O, agi khaijak. O, agi khaijak. O madam no chwng obo sai khna rikha ta, teisa haino hai wng phaio. Hwnkhe omo ekbar khaimani pore tei kaisa virus rok chikon mikon wng tongkhai tei waisa wngo. Hwnkhe omo wngyani bagwi, omo wngyani bagwi no borok iko group team na ma nangnai ta. Hwnkhe tabuk operation ni charge rok bwswk rok sa sa borok? Madam to saka 3 lakh rok nangnai hinwi. 3 lakh rok nangnai amount na. Abono chwng khwnai mankha, bono Dibrugarh. Bini obo waisa no mokol ni hoite yang brain asta romwi khika. Hwnkhe dui tinta doctor nangnai, omono bini sudu mokol ni doctor bai wngya. O brain rok ni doctor bo ma khainai tai. Neurologist nang sinai tai. O kaisa mokolni simi bai wngliya ta. Wngliya. Koyekjon doctor miliwi. Tei bini teibo koyekta mane patient ni onekta jaga uko tongkho. Mane obono hoite bo saya wng tongkha yang rogo pain wngjak rok sao body rogo. Hingke tei chai maya chakhai bo blood rok. O tabuk kheno mairok chai maya kaki na? No, kebo kwbao. Ate bo bithi charina bagwi ang mai bwtwi khaiye. Oh. Bithi charikha sama da hamno thwida thangma hamno. Juice rok khai phol no kisa grinder riwi. Khai khe abo bo khai chai miya kwba. Chao chai miya kwba ta. Mane o mokol bini tei kaisa mokol kaisa to nukya no miya test khai phuru rogo ang tongo. Bini tei kaisa bo ekdom osubai osupan nukliya. O je kaham side ni bo nukya wng tongkha. Nukya wng thangkha. Chao. Aro baharwi tongkha ta. Tini khai romwi se ma twlang. Oh. Ano doctor nuk khaino sai tong. Oh, belai last wngkha ta. Belai norom kha ta. Mokol ni abono belai kosto chwng sai mankha chini kuya Remi. Belai khe kosto wngjak tongkha bo. Hwnkhe tini yakhe bo khanani bisingo no ekdom urgency bini bo twlangna nang tongkha ekdom emergency. Hwnkhe tabuk borok to nokhong sokjayani bagwino lukurokni chubamung haino hai nangwi tongo. Chubamung hinwi sana khe ang lasi lasi sio chwngbo omo hai chini kuya Sanjanani oro kwbangma controversy wngmani bagwi. Hai phano tei tamo khainai ma sanai chwng ma chubalainai kaisa hamya hwnphano to joto hamya ya haya de ba. Kaisa bujiya bo tei kaisa buji bwla hwnkhe abo hai khe naiwi tongwi le bahai wngnai ba. Abono ang uansukmani ta. Bui kwbangma hamya sanai tongnaino. Hai phano ang ani samungno yakarya hwnwi ang teisa kuya Bishal bai chwng phai pai. Hwnkhe oro kuya Simon bo tongo, bo bo phaijak. Hwnkhe chwng abo hai kheno miliwi kok chaplai bono bahai khe rohorman. Abono tabuk nailai tongo. Hwnkhe kaki nwng nini chwraini bagwi chini Tiprasa lukurokno chubamung sanna da muchung? Abono sir ang sana muchungo ta no, norok bo agini kok bui bai je kuno kisu sajakma rokno bad khaio chini Remi no kisa nainani khaisidi. Chwngbo bohut kosto dukho no chwngbo choli tongo. Abono nwng thani kobongmung ta, joto chini lukurokni thani bo ang onurodh khaio. Chwngbo chaya chukyani bagwino chwng norok thani yapha ma mwthal thung ta, tei tamo khaina ba. Ahai bwsa sikla komlo kamla no hai khe toni to chaya bwla. Cherai phuru bo ang buini thani chanda rok thum thumoi khaini khe. Tini bo sao ma ang norokno tei kosto riliya. Ang thangna mano thangna maya ma sai tongo. Ani bwsano ang kosto riya, ang kosto khai mai songwi mui songwi twi khogwi chario. Miya bo mai tuk chario, tini bo ang mai tugwi chario. Mokol kani kani phiyok maya wng tongo. Bini muktwi thwi se hai tongjago khamo. Light o hwnkhe teibo thwi phai ta. Khe nor joto nuk khna bahai. Tei tamo tong ba. Tabuk kaki bini ama chubamung sankha. Chwng abono je mansak chini kuya Remini bagwi chubalainai. Abo se kok khai hwnkhe bongni rang puisa chukyani bagwino amo hai khe chwng yaphama phehellai. Hwnkhe tei kaisa kok khai, QR code o to limit pai thango do, 24 ghonta o 50 bar bar rohor maya. Khe norok account number o kisa kosto khai account number, IFSC code rijak tongnai, darani tamo kamo mo video no. Khe aro norok hoi mano, aro khai to limit kwrwi. Khe jeswk mansak chubalai di. Flight ticket bo khainai tabuk, hwnkhe joto hisab no tonijak wngnai, kunu oro controversy ni kunu kwrwi, bini buphayung tongnai, bini childhood friend tei buma thanai, borok khorok bwrwi, oro mane tei kubuni family ni kebo atwi rok kwrwi. Hwnkhe jeswk man chuba di, flight ticket tak khainai, hwnkhe jeswk train bai thanano hinmani borok, but patient ni condition nugwi nor saimana. Belai hamya. Mo train bai thang maya. Abo Dibrugarh ni direct mano onek kosto Agartala ni hoite, hwnkhe train bai thangno maya abo nor je train bai thana rok saimana bwswk kosto. Hwnkhe flight khwna 10 ta ni khainai tongo. Aboni bai khe chuba di jeswk mansak. Khe dana. Hwnkhe bongni rang to Kese kwrwi khona kaki na? Rang bwswk kakhana nongni? 50 rok wngkhana. 50 rok se ko. Hwnkhe flight ticket se 30 hai thangkhai 20,000 rok se. Hwnkhe ang bongni operation ni charge rok to chwng khna bra kuya saka. Hwnkhe belai nangwi tongo ta rang no. Light bo ri maya, light rikhai teibo bo mokol yokjak. Tini teibo barikha. Hwnkhe tei kaisa kok ang oro kisa sanani muchungkha. Ani suggestion ta norok chajak khai ba yes sadi, chajak ya khai ba no phano sadi. Chwng tabuk Sanjana no je chubalai tongmani, hwnkhe borok treatment to khai maliya, belai khe serious ni bagwi borok chemo ribui maliya, nogo phailaijak. Hwnkhe je bongni rang bara tongmani, hwnkhe borok to chukya hwnkhe abono borokno ordek phano riwi bini treatment khlai da manno. Abo hai ang uansukmani ta. Hwnkhe chwng oro joto amo hai khe kisa kok chaplai uansuklai naimani ta. Abo chini suggestion se norok tumungno chajak khai ba ta. Amo hai khlai mankhai mane bini bagwi belai kaham o jorao. Belai khe bini samungo nangwi thangnai ta. 2-3 lakh phano mankha hwnkhe bini belai khe samungo suknai. Ni aboni bagwi norokno sama se lukurok, norok chajak khe ba tini bini mama bai ang kok saka phungo bo. Hwnkhe bini mama bo gosio abo haino. Je chini bara tongmani omo hai patient tabuk kwlaijakrokno rinani borok bo gosijak. Chini public rok aswk borokno bo pressure ta ribaidi. Kwbangma call rok khai amswk ta hinjabai sidi. Borok bo bini ama babu song rogi twi no sinta, bahai khe hamna nogo rogi pok pok kwlaijak. Hwnkhe bini bo to kwbangma tongkho ble, bo to tabuk kwthang tongkho, kwbangma naijaknai bini khoros bo tongkho. Amo hai khe abono norokno request, kebo aswk call khai rok abo hamya rok ta hinbai sidi, jotono rogi twi laijak pailaya. Hwnkhe kok hwnkhe abo se tabuk bini a je bara tongmani ordek phano chini kuya Remini bagwi chubalai mankhai, bini treatment ni jaga phanangwi mankhai, abo se ang sanai no naio ta. Hwnkhe norok tamo hinbai, nongni rai kisa sabai di ta. Hwnkhe aswkno belai khe hambai.